Hola chicos, ¿sabían que Disney tiene 2 parques acuáticos? Blizzard Beach y Typhoon Lagoon. En estas vacaciones fuimos a Disney Blizzard Beach. Es un parque acuático que parece un parque de nieve, con sillitas, montaña de nieve, muñecos de nieve y así. La verdad está muy divertido. Vengan chicos, vamos a conocerlo. Hola chicos, me voy a ir a una ciclovías. ¡Ven! Está muy padre. Pues ya vamos al mall Cosmore y va a estar padre. Y todo acá va a ser muchas cosas. Bye chicos.
me gustó mucho. Hola chicos, estoy acá y me están aventando. Me voy a ir por allá. Bueno chicos, esta fue mi primer visita a Blizzard Beach y la verdad me encantó. Mi parte favorita fueron los racers. ¿A ustedes cuál les gustó más? ¡Hasta la próxima chicos!